Viviré siempre enamorado de esta tierra hermosa llamada Manabí. ¿Y cómo no hacerlo si lo tenemos todo aquí? Puerto López lo resume esplendorosamente con su inmenso mar, con sus artesanías, con su cultura milenaria. Por citar tres ejemplos, si pensamos en las mejores playas que a veces tienen mucha promoción en el contexto internacional, yo puedo decir que Manabí cuenta con las mejores playas del mundo. Aquí, tan cerca, tenemos Los Frailes, tenemos Ayampe, tenemos Salango, tenemos Machalilla, el propio Puerto López, donde vienen todos los años, y estuvimos aquí hace poco, las ballenas jorobadas. Este es el santuario de las ballenas del Ecuador y de Sudamérica. Esta es la Puerto López del Parque Nacional Machalilla, de la herencia de las culturas precolombinas como la manteña, la machalilla y la valdivia, de los piqueros patas azules, del arrecife de coral y de flora y fauna que la hacen conocida como la pequeña Galápagos. Y cómo no deleitarse con tanta belleza en los paisajes de este querido cantón, sino también por la amabilidad de su gente, por su hospitalidad, por el trabajo de nuestros pescadores que día a día arriesgan su integridad en faenas para traer los exquisitos productos del mar y que todos los podamos llevar a la mesa en todo el Ecuador. La belleza de nuestro Manabí radica efectivamente en los hermosos paisajes, pero también en las cualidades de las mujeres y hombres que día a día construyen esta tierra valerosa y que hacen un lugar inolvidable para todos quienes lo visitan. Gracias por recibirme con el afecto que me compromete aún más para trabajar incansablemente, articuladamente, con el señor alcalde del Cantón Puerto López, con los presidentes de los GAM parroquiales de Salango y de Machalilla, para juntos, a través de la unidad de esfuerzo, de acciones en beneficio de nuestros hermanos de Puerto López, podamos construir ese anhelado buen vivir y mejorar las condiciones de vida de todos los habitantes, empezando por los más humildes, por los más sencillos, por los que requieren la atención a través de políticas públicas, de programas y proyectos inclusivos con principios de justicia social, solidaridad y equidad.